Bu mevsimde normal. Artık tamamen rüzgara bakıyor. Evet, burası geçen mandalara rastladığım yer. Tam burada denk gelmiştik mandalara. Yanımızdan sürü haliyle geçmişlerdi, hatırlarsanız. Evet, 53.4 volt. Bu şekilde devam ediyoruz. 20 kilometre olmuş, 20,5 kilometre.
Niye yapıyorlar ya? Yavaş yavaş şuradan geçelim. Ya, korkum sudan değil. Su geçmiyor zaten. Yani suya dayanıklı da kirleniyor. Silmekten yoruldum artık. Tabii bu mevsimde de sürekli kuru yeri nereden bulacaksın? Normal böyle olması. 2 dakika mola verelim mi? Skuturu silip çıkmıştım çünkü. Temiz olsun. Kirlenmesin. Şuradan su akıyor bayağı bir. Evet, bir durum değerlendirmesi yapalım hazır durmuşken. Ne yapmışız? Hadi 23 kilometre gezmişiz diyelim. 6267 olmuşuz. 48 dakikadır geziyoruz. Ortalama hızımız 29. Maksimum 66'yı görmüşüz. Kalan menzilimiz de 42 kilometre. Burada %80 gösteriyor şimdi. Pil yüzdesi olarak. 54 volt ekranda var. Ne yapar 54 volt? Hemen hemen 53.8 %70 ise 54'te %75'e yakın bir şarjımız var. Ekran biraz fazla gösteriyor. Ekrandaki, yani geçen size söylemiştim zaten. Buradaki ekrandaki voltaja göre pil yüzdesi fazla. Ama şurada direkt bataryaya bağlı olan voltmetreye göre de hemen hemen doğru gösteriyordu hatırlarsanız. Evet, bu şekilde bir bilgi güncellemesi yaptık. Gezi güncellemesi. Evet, frene basmadık. Evet, devam edelim gezimize kaldığımız yerden. Evet, ileride de bir arkadaş var. Bakalım, sorun yapmaz umarım bize. Sakin gibi duruyor. Teşekkür ederiz. Gayet olgun, emekli olmuş bir fatili arkadaş. Etliye sütliye karışmıyor. Evet. Bizimiz devam ediyor. Evet, burada da bir su birikintisi var. Önümüze çok böyle yerler çıkacak gibi. Her yer ıslak. Hava da çok soğuk. Şimdi buna göre de düşünmek lazım. Soğuktan erken tutulmuyor. Hava sıcaklığı şu an toplasanız 10 derece bile yok. Belki 7, belki 8 derece en fazla öyle.
Birkaç daha var ama. Oh, yürü.